Sir Ricardo B. Ogardo, Coordinator Operations of Market, Tacloban City. Sir, kumusta iton presyo ha merkado publiko hiton syudad han Tacloban, ha butnga hiton krisis hiton gasolina ngan an diesel? Okay. Naobserbaran man naton yana nga an aton kuan, an aton mga produkto petrolyo nag-uumento na. So, makikita liwat naton nga hinay-hinay iton pag-umento yana hiton aton mga produkto liwat didi ha merkado publiko. Sugad man hiton aton mga utanon, ngatanan nga mga commodities, may-ada gud posibilidad nga mag-umento. Bisan ngani yana, baga pausa-usa na naumento, pero minimal pa iton umento. Ngan para hadton aton mga mamaralit, nanmimerkado, mga lumalabay didi ha aton merkado, hi Mayor Alfred Romualdez, nagpapabutang didi ha aton mismo sentro hiton aton merkado hin lead wall. Lead wall nga iton panuyo, makikita naton an mga presyo. Iton kuan gud, an tunay gud nga presyo hini yana nga mga panahon. Ira, i-flash ito dida hiton lead wall para an aton mga mamaralit diri mawuwuro hiton mga presyo. Oo. Ito na nga mga presyo. Makikita ito niyo dida ha aton lead wall. Yana nga makag-construct kita hito dida, mapahamutang naton ito aton lead wall. Di ayaw na kita kawurok, makikita ito naton. So, bisan it amon opisina, adlaw-adlaw may-ada kami ginbubuhat nga price monitoring. Diri ta ito ikakalirong. So, kon may-ada man mag-aabuso hin mga presyo, pasabta dayon it amon opisina, kay para maaksyonan hin kadagmitan naton. Kaupod namon hini nga amon price monitoring, diri la ini han market nga opisina ha, it an nagkakaada hin price monitoring daily. Iton aadi it aton baya, kuan, City Agriculture Office, ngan hin an aton regional office han agriculture. Amo ito, tulo ini hira yana nga nagkakaada hin mga price monitoring activity didi ha merkado. Pagsiguro hini hiton eksakto gud nga mga presyo nga magawas ha aton merkado publiko. Kada adlaw ini nga amon monitoring hiton presyo, inin siguro ko, ano, monitor presyo tanan nga mga commodity dinhi ha aton merkado publiko, inin maging alerto kita hini. Kay amo ini it aton dako nga angay pagbantayan. Kay basta mga sugad hini nga problema, mga krisis, aada gud nabutho iton mga pag-umento. Adto naton naman mga manmimerkado didi ha aton merkado publiko, bangin mabiktima kamo hin mga overpricing, limbong hin mga pagtimbang, o kon ano nga klase nga medyo madidihado kamo hit iyo pamerkado didi, ayaw kamo pag-alang, pagdaop nga didi hiton amon opisina, adi man la kami, tabok la kami fish section, kay kami liwat it magpapadangat hini ngadto hit ahensya nga nahatutungdan hini nga mga diri maupay nga binuhatan hit aton mga vendor. May-ada man kita DTI nga nag-check gihap hini, aton Department of Trade and Industry. Hira ini, iton sigurado nga mag-ahatag hin aksyon hini nga mga overpricing. Ayan. Damo nga salamat, Sir Ricardo B. Ogardo, Coordinator hiton Operations sa Market, Tacloban City. Damo nga salamat, ma'am.